Saankami a tuleng, a? Wen, Nanang, Tatang, adda relasionmin ken Manolo. Ania? Awananka iti bain! Apay a tinungpanak, Nanang? Adda boyfriend-mo nga agdama ngem apay a naki-boyfriend-ka pay iti sabali, a? Isinakto ni Jomel, Nanang. Ket ni Manolo ti pakiasawaak. Ania? Ay, ti awanan bain nga anakko. Nagbalin metten a balangkantes. Ay, Simon, rabii. Isardengmo ti aginum, intan maturog. Ay, saanak pay a makaturog. Maturogka lattan. Bay-annak pay ditoy. Nabartekkan, Simon. Ay, bay-annak laeng. Kayatko nga ipapas ti sakit ti nakemko iti anakta gapu iti panagbalinna a balangkantes. Ay, lakay. Bainak la unay ken ni Jomel. No maammoanna ti amin, Sedes. Anianto laengen ti kunana iti anakta? No maammoanna nga isukat gayamen ni Katrina diay nakataktaknang ken nakasaysayaat unay a tao iti lakay a balo. Adda umay, lakay. Isardengmo koman dayta. Asino dayta? Siak, Tata Simo. Umayak man. Nay, ni Jomel, lakay. Ay, pastrekam, kayatko a kasarita. Nakaturogkayo kadin, Tata, Nana? Ay, mabiit laeng, barok. Umayen. Nay, agin-inumkayo met, Tata. Ita man pay a sinangoyo ti arak. Wen, barok. Ta adda problemami ken Dadam a Sedes. Ania ti problemayo, Tata? Nana? Panggep iti ania ti problemayo, Tata, Nana? Ibagayo kaniak ta barang makatulongak. Ay, nakadagdagsen ti parikutmi ita, barok. Ay. Ay, ket agsangitkayo metten, Tata Simo. Ay, gapu ta babainkami unay kenka, barok. Ania koma ti kabainyo kaniak, Tata? Saankayo a maawatan. Baket, sikan ti mangibaga. Ay, nasaysayaat a sika, lakay. Ania ti ibagayo kaniak, Tata? Nana, ania? Ay, kua, barok. Ni Katrina. Apay ni Katrina, Tata? Ay, adda kaayan-ayatna a sabali. Ania? Saandak man nga angawen a kasta, Tata. Ay, pudno ti imbaga ni Tatam a Simo, barok. Ni Lakay Manolo ti nangisukotan ni Katrina kenka. Saan? Saan? Oh, Jomel. Ngem apay nga arak ti sangsangom? Jen. Adda kadi problemam? Nakadagdagsen a problema ti sangsangok ita. Apay, ania ti parikutmo? Ni Katrina. Insukatnakon ken Lakay Manolo. Ania? Dika man mangrabak iti kasta? Pudno ti ibagbagak. Ta mismo a da Tata Simo ti nangibaga kaniak. Baknang ni Manolo. Ket no isu ti pakiasawaak, mairanudkayto met. Isu a saandak a kontraen ti panangayatko kenkuana. Kuarta kadi laeng ti napateg kenka? Praktikal itan ti panagbiag, Nanang. Saanmo a mayapuy ti ayan-ayat laeng dita. Ammom kadi a nasakit unay ti nakem ni Jumel iti naammoanna? No kasta, imbagayon ken ni Jumel iti amin, Nanang? Wen. Nasayaat no kasta. Ket sapay la koma, ta maawatna ti gasatna. Awan ngaruden ti nasken pay a pagsaritaanmi. Umdasen dayta tapno mawaswasen ti relasionmi. Jumel, husto na, nabartekkan. Bay-annak laeng, Jena. Kayatko ti makalipat. Jumel. Apay nga inaramid kaniak ni Katrina ti kastoy? Ania ti nagkurangak kenkuana? Saludsodemto kenkuana dayta, inton agsaritakayo. Talaga a kasarita. Damagek kenkuana no ania ti nagkurangak ken no adda ginurana kaniak ta apay nga insukatnak. Ay, diak maibus a panunoten no apay a nagbalin a kasdiay. Ngem dua laeng ti ammok a makagapu. Umuna, nasisirap iti kinabaknang ni Lakay Manolo. Maikadua, amangan no ginundawayan met ni Lakay Manolo. Ket awanen ti pagpilianna no di ti makikasar kenkuana. Naimbag nga aldawmo, Tata Simo. Tata, kunam kaniak, Manolo. Kas nangngegmo, Tata. Apay koma a tata ti awagmo kaniak? Idinto ta agkataebta. Saanmo koma a kontraen ti tata nga awagko. Ta pangdayawko kenka dayta a kas agbalinto a manugangmo. Ania? Nobiako ni Katrina nga anakmo. Ket kayatko nga iti kabiitan a panawen, agkallaysakaminton. Saan. Uray saanyo a kayat, no kayat ti balasangyo ti makiasawa kaniak, awan mabalinyo. Ania? Addan iti husto nga edad ni Katrina, ket makapagkasarkami nga uray awan pammalubosyo a nagannak kenkuana. Duakami nga immay ken ni Katrina ditoy turod nga ayuyangyo idi a dua, Jumel. Apay a kaduam dayta a lakay nga immay ditoy, Katrina? Gapu ta kayatko a saksianna ti panangibagak nga agsinatan. Alipatannakon. Katrina? Manipud ita a kanito, ket putdokon ti ayan-ayatta. Apay nga ar-aramidem kaniak ti kastoy? Ania ti nagbasolak? Ania ti nagkurangak? Awan nagbasolam, ken awan ti nagkurangam kaniak. Ania ngarud ti rason? Maymaysa laeng ti makagapu. Ti awan kenka ket adda ken ni Manolo. Lawlawagem koma ti kayatmo nga ibaga. Ania ti kayatmo nga ibuksilan? Awan kenka ti kinabaknang a sapsapulek. Ket malasmo, ta adda ken ni Manolo dayta. Ket isu ti pakiasawaak. Ania? Nupay kasta, agyamanak laengen iti panagayatmo kaniak. Ngem agpatingga laengen ditoy, Jumel. Ti kinabaknang ni Lakay Manolo ti makagapu iti nangayatan ni Katrina kenkuana. Wen, Jena, diak impagarup a nalaka met gayam a masisirap iti pirak ni Katrina. Ngem uray kasdiay, saanko latta a maiwaksi ti puso ken riknak. Ti nasayaat, lipatemon ni Katrina. Saan la nga isu ti babai ditoy rabaw ti daga. Iwarasmo laeng ti panagkitam iti aglawlaw, masarakam ti maikari la unay dita pusom. Dita nasin-aw a panaggayatmo. Nagsakit, Jena. Inarakopnak met. Naimbag laengen ta addaka mangpatpatibker kaniak. No awanka, amangan no anian ti maaramidko iti bagik. Lalakika. Saanka nga agbalin a nalupoy. Kasaritakto ni Katrina ta agkasarkamin iti kabiitan a panawen. Ti maysa kadagiti annakko nga agtrabtrabaho idiay Manila. Isu daytoy umaw-awag. Hello! Nakaawagka man, anakko? Ania? No kasta, ammomon? Wen, agpayso. Ania? Saanyo a kayat a mangasawaak manen? Ha? Sanikuak laeng ti al-almanenna? Saan? Saan a dakayo ti masurot ken mangisuro kaniak, ta diyo maipaay ti ragsakko. Uray ania ti bagbagam, asawaek ni Katrina. Mayatkayo man wenno saan. Ania ti kunam, Katrina? Agkasarkayon ken Manulaw? Kasta agpayso, Nanang. Saan a mabalin. Mabalin, Tatang. Saanmi a kayat a daydiay a Manolo a kas manugang. Awan mabalinyo no isu ti kayatko a pakiasawaan, Tatang. Agmauyongka kadin? Nasimbeng ti panunotko, Tatang. Ammok ti sasawek. Anak, agpanunotka koma iti naminribaw sakbay nga agdesisionka. Desididoakon, Nanang. Talaga a makiasawaak ken ni Manolo. Ay, talaga a natanggen ti ulom. Tatang, ulitek manen. Sumayaat ti biagtayo no diay baknang ti pakiasawaak. Isu a saankay koman a kumontra. Ania? Ta no ni Jomel ti pakiasawaak, agpatinggaakto laeng iti bangkag ken taltalon a kakaasi a madardarang iti init. Ania? Agkallaysakayto gayam ken ni Lakay Manolo? Wen, Jomel. Isu nga awatem koman ti kinapudno a saan a data ti agkagasat. Nagsakit daytoy nga inaramidmo kaniak, Katrina. Saankanto koma nga agbabawi. Saanakto nga agbabawi, ta ammok a naragsakakto ken nagin-awa iti sidong ni Manolo. Nasisirapka laeng iti kinabaknangna. Nasken ti panagpraktikal itan, Jomel. Ket sorry, awatem koman ti amin. Lipatemon ni Katrina. Ibaw-ingmo laengen ti riknam iti sabali. Wen, hustoka. Maysa a balangkantis ken rupat kuarta ni Katrina. Ket saan a maikari iti nasin-aw a panagayatmo. Hustoka, friend. Kasano nga ilalaem pay ti maysa a tao a rupat kuarta ken dina matakderan ti karina? Di adalka. Nataknangka a tao, Joel? Saanmo a dadaelen ti biagmo gapu laeng ti awan serbina a babai. Jenna. Sorry iti naibagak, a. Ngem masuronak la unay ken ni Katrina. Dina inilala ti napudno nga ayatmo. Wen ngarud, agyamanak, a. Kas iti nakunak, naimbag laengen ta addaka a mangpatpatibker kaniak. Napategka kaniak, Jomel. Nasayaatka met unay a tao. Ket gapu iti dayta a galad ken kinataom, saanka a narigat nga ayaten. Kayatko sawen, saannaka a narigat nga ayaten ti asinoman. Ania ti kunam, Katrina, mahal? Saan a kayat dagiti dadakkelmo ti dumar-ayto iti kallaysata? Ay, wen ngarud, mahal. Bay-am latta ita no dida kayat. Saan nga isuda ti makalaped iti panagkallaysata? Wen, ngem masaludsodko man gayam. Dagiti annakmo, Umanamongdakam di met laeng kadagiti planota? Nagkedkedda. No mabalin ket saandana kayat a mangasawak manen, ngem saan nga isuda ti mangisuno kaniak. Ti ket kaaduda a mangub-ublag iti relasionta. Wen ngarud. Mababainak pay ket no dadduma. Ta kunkunada a kinayatka kano gapu laeng iti kinabaknangmo. Oh, saan kadi a kasta? Ha? Ay, kua. Ang-angawenka laeng. Ammok nga inayatnak. Gapu ta mariknam nga ay-ayatenka unay, a dungdungngoenka unay, Katrina. Oh, naragsakka kadi met laeng, mahal? La unay, mahal. Kayatko, maaddaanta a dagus iti anak. Ania? Kayatko ti mangibati iti pakalaglagipamto kaniak tungpal biag. Ania kadi dayta nga ibagbagam? Kasla met ta namapukawkanto. Saan a maliklikan dayta agsipud ta nataenganakon. Kayattayo man wenno saan, dumteng ti sisina iti daytoy a biag. Saanko a kayat a pagsaritaan dayta, Manolo, mahal. Sige, sige. Ti ketdi panag-honeymoon-ta idiay Baguio ti saganaanta. Kayatko a naragsak ken nakalallalagip dagiti tunggal kanitota. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ita ti planom, Jomer? Ta nakikallaysan ni Katrina ken ni Lakay Manolo. Saan pay la unay a naurnos ti panunotko, Jenna. Ngem, adda naikeddengko. Ania dayta? Husto ka. Apay ketdi nadadaelek ti biagko gapu laeng iti rupat, kuarta, ken balangkantis a babai? Wen met, kasla isu laengen ti babai no ay-atem pay laeng. Aklonek, nagbalinak a bulsek iti naunday a panawen. Ket ania ti kayatmo a sawen ita? Nagpaiturayak iti rikna ken panunotko. Ni laeng Katrina ti nakitak. Ti nakaiturongan ti imatangko. Idinto ta, adda pay gayam sabali a mas nasaysayaat ngem isu. Ania kadi ti sasawemon? Maikawak kadagita nga ibagbagam a. Maawatamto ti kayatko a sawen, Jenna. Saanko a kayat a kunaen ti dakdakamatek a tao a panakibbutasko laeng. Wenno aramatek tapno malipatak ti nasaem nga impaay kaniak ni Katrina. Ania? Ipamaysak ketdi nga asikasuen ti organic farm ko. Ditoy ti pangibukbukak iti panawen kabayatan ti pananglipatko ken Katrina. Husto ka. Ket ibagam laeng no adda maitulongko. Talaga a dakkel ti maitulongmo, Jenna. Ket ulitek ti agyaman kenka. Ta pulos a dinak pinanawan. Kumustakan, Katrina? Nasayaatkami met nga agasawa, Jenna. Ket ni Jomer, kumusta met? Ay, manmanon nga adda idiay balayna. Sadinon ti paggiginannan, ta kunam a manmano nga adda iti balayda? Sipud inkula, Simon. Idiay latan organic farm na ti ayanna. Talaga a nagaget ni Jomel. Ngem, dinanto maartapan ti kinabaknang ni Manolo nga asawa. Nagdakkelen ti nagbaliwam a, Katrina. Saankan a kasta isigud idi a napakumbaba nga am-ammok. Talaga nga adu ti pagbaliwan ti tao. Nangruna no adda amin kenkuana, Jenna. Nangruna ti kinabaknang. Katrina, mahal, sadino ti ayanmo? Apay, ania manen ti ibagam? No sumangpetak, sabatennak met a. Dayta la't pagalistuam. Gapu ta ay-ayatenka unay. Saanak a mamati. Ne, ne, ne. Apay met a saan? Ita kadi pay ti panangibagam iti kasta, idinto ta agasawatan. Agasawatan? Ngem dimo pay tinungpal dagiti karim kaniak. Awan pay pulos naipanaganmo kaniak kadagiti kinabaknangmo. Makatawenan ti napalabas sipud nagkasarta. Dika agdanag. Inton bigat rugiantan nga sikasuen dagita bambanag. Paisaganaak iti abogado. Agpayso? Ay, agyamanak, Manolo. Talaga nga ay-ayatennak gayam. Sige, ibabayo aminen dagiti landok kada semento. Ta barang no marugianton no bigat ti ipatakderko a dakkel a balay nga arapaapmi idi ken Katrina. Jomel? Ha? Jenna? Talaga gayam nga ipaypaysom ti kunam kaniak a mangipatakderka iti dakkel a balay ditoy turod nga ay-uyangyo idi ken ni Katrina? Wen a. Oh, dakkel a kuarta ti pagastosmo dita. Saan met a paglastog, Jenna. Ngem dakkel metten ti urnongko iti bangko. Ah, wen. Mamatiak. Ta dandani linawas a mapanka agibangko. Adu ngaminen ti paglaklakkom kadagiti apitmo idiay organic farm mo. Sabali laeng dagiti dingwen, kas iti baboy ken dadduma pay. Kasta no adda arapaap ti maysa a tao, Jenna. Ngem asino ngay ti pangisagutam iti dayta? Ket awan metten ni Katrina. Jenna, no adda napukaw, adda maisukat. Oo, naggasaten. No sino daydiay? Ngem ti rigatna, saanna pay nga ammo daytoy. Ania ti kayatmo a sawen? Saanmo pay a naibaga kenkuana ti riknam? Ngem ibagbagamon nga isagutmo kenkuana? Wen. Ah, mabalin a maammoan no asino ti nagasat, Jomel? Kayatmo a maammoan? Oh, siempre, no maitalekmo kaniak. Sika ti ibagbagak, Jenna. Ania? Siak? Kalpasan a nagmawmaw ti ayatko ken Katrina, sika met itan ti pangisagutak iti awan kaaspingna a panagayat, Jenna. I love you. Ay, Simao, lakay. Ne, apay a kasta unay darasmo nga immasideg kaniak? Ay, ay na. Nagdakkelen ti bimmaknangan ni Jomel. Nagdakkel ti patpatakderenda a balayna. Idiay ayan ti turod nga ayuyangda idi ken ni Katrina. Ay, ammok. Ken nakaad-adu payen dagiti matultulongan ni Jomel babaen iti panagpapautangna iti kuarta. Ay, isut' kababaan ti panagpaporsientona iti kuarta, lakay. Ay, no saan kano a kabaelan diay immutang ti agbayad iti porsientona, uray diay la kano lattan bagina wenno gatad nga inutangna ti sublina. Ay, wen, isu ngarud a makatulong a kunak. Ket no makitana met a talaga a marigrigat unay tay taon, ay, saanna payen a paporsientuan ti ipautangna. Ay, nakasaysayaat unay a tao ni Jomel, lakay. Awan makunak kenkuana malaksid iti kinasayaatna. Ken nagadun ti tarakenna idiay farmna. Wen, ken adu ti taona, kunam man. Wen, ket masueldoanda amin. Isu a makatulong pay kadagiti kalugarantayo nga awan trabahona. O, Jomel, agmeriendaka pay. Ah? Ay, thank you. Nagsingpet la ketdin toy sweetheart ko. Siyempre met, ah. Agyamanak kenka, ha? Gapu kenka, daras a naglunit ti sugat toy pusok. Gapu iti panangsugat ni Katrina. Ay, kunak no agtalinaedka a bulsek a dimo makita ti sabali a kayaw iti aglawlawmo. Kinapudnona, agpadakayo a naasideg ti riknak. Ngem mas pinilik ni Katrina. Ta ti ammok, agtalinaed ti riknana kaniak. Ngem? Ngem, naglaka a nagmawmaw ti ayatna. Ken naglaka a napurar iti silang ti pirak. Jomel? Ket ita, saanen nga agsakit ti nakemko iti napasamak kadakami. Mas agyamanak ketdi ta addaka a namagrusing manen iti ayat ditoy pusok. Ay-ayatenka met, Jomel. Ket ikari, kukuam toy pusok agingga't mauyos ti angesko. Kastaak met, Jenna. Ket apaman a malpas ti mapatpatakder a balayta, agkasartan a dagus. Oh, no ania ti karek kenka ket tungpalek, Katrina, mahal. Agyamanak, Manolo, mahal. Ay-ayatenka unay, isu nga aramidek amin nga ammok a pagragsakam. Agyamanak manen. Sige, patarayem pay ngarud ti luganta. Magagaranakon a makadanon iti ayan ti abogado. Sige, no isu't kunam, dayta. Addanton maipagpannekkelko a kinabaknangko. Apaman a mainagan kaniak ti dadduma a kinabaknangmo, Manolo, mahal. Wen, isu nga addan truck a masabat, ipaw-inek ti manibilak. Ay. Simon, ti anakta. Apay, ania't napasamak ken Katrina? Nadisgrasiada kano ken ni Manolo. Ania? Wen, immay impadamag diay kaarrubada. Ay, na Simon, addadakan kano idiay ospital. Mapanta ngarud kitaen ida, baket. Ammoenta no ania a talaga ti napasamak. Jomel! Jomel! Adda ipadamagko kenka! Ay na, diak ammo no ania ti mariknam iti daytoy. Oh, ania ti ipadamagmo kaniak? Ta kasta unay a darasmo nga immay ditoy. Ni Katrina nga ex mo. Apay ni Katrina? Nadisgrasiada kano iti asawana. Ania? Wen, ket addada kano idiay ospital. Diosko. Tarabayenyo koma ida iti asawana. Ay, doktor. Ay, doktor. Ay, sadino ti ayan dagiti agassawa a nadisgrasia? Ay, kumustaan ti kasasaadda? Kapin-anoyo kadi dagiti nadisgrasia, nana, tata? Ay, anakmi diay babai, doktor. Kumustadan? Natay ti maysa kadakuada. Ket addan iti morgue. Ania? Ay, saan? Ay, doktor, asino ti natay kadakuada? Sungbatanyo koma ti saludsod ti asawak, doktor. Ay, ya. Diay lakay, tata, nana. Ania? Nupay kasta, maysan a bulsek ti babai, ta namermeran iti riduma ti windshield dagiti matana, ken maputed pay ti maysa a sakana. Diosko. Diosko. Oh, apay a nagawidka pay laeng ditoy balay, ha, Katrina? Pamela. Awanen ni Papang. Ket awanen ti karbengam nga agyan ditoy. Awanen subliem. Ken saan koma a napasamak daydiay no saan a gapu kenka. Ania? Pumanaw-kan! Ken saanmo a namnamaen ti tawidmo. Ta awan a pulos ti naipanagan kenka ni Papang a kinabaknangna. Isu nga awanen ti karbengam pay nga agyan ditoy. Panaw! Ngem nagkasarkami ken Manolo. Nagkasarkayo nga agpayso. Ngem kas iti nakunak, awan karbengam nga uray sentimo kadagiti sanikuana, ta dagidiay ket pundarda pay laeng iti daydi mama. Saan! Sige, kakadua. Hoy! Burasenyo latta amin dagiti mabalinan a mailako. Sige. Ngem annadanyo, a. Tapno saan a mateltel ken madadael dagiti busel. Jumel, nakaad-adu manen ti burburasenyo, a. Wen, sweetheart. Ta adu ngamin ti order. Wow! Ay, wen gayam, adda sangailim. Sangaili? Wen. Sino? Adda idiay kalapawmo. Nagbati idiay. Sino? Ni Katrina. Pinagtalaw dagiti annak ni Don Manolo idiay balayda. Panawankayo pay, ha, ken ni Katrina. Mapanak iti anti mapatpatakder a balaytanto. O sige, agannadka, sweetheart. Pakawanennak koma, Jumel. Saankon a tarigagayan ti pannakasilpo ti relasionta. Ngem ketdi, agkiddawak iti pammakawan, ta bareng lueg a intiritda. Katrina. Saanakon a maikari. Kangunaan ti amin. Awatek a daytoy ti dusak gapu iti nalabes a panagambisionko a bumaknang babaen ken Manolo. Nanang, Tatang, apay a kastoy ti gasatko? Apay a nagsanggasatak unay? Saludsodem ta bagim no apay. Ay, siaw. No saanna a linabsan ti nagambision toy anakta, baket. Ay. Adayo koma a pasaranna amin dagitoy. Mabalin a dusam pay ken ni Apo Dios dagitoy ita a napasamak kenka. Gapu't panangtallikudmo iti nadarisay nga ayat ni Jumel kenka. Ita, nagasgasaten ni Jena, ta isu ti nakaibaw-ingan ti napudno nga ayatna. Agbabbabawiak unay, Tatang. Panagbabawi a naladawen. Ita, sikan ti nagbanag a nakakaasi. Naiddep ti lawag dagiti matam. Malaksid a maysaka payen a pilay, anakko. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.